Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bersama Biker Subuhan Pekanbaru Riau dalam kajian subuh Rabu Riyadhus Shalihin di setiap masjid musola di Jalan Kamboja Rimbo Panjang. Bagi yang sudah bergabung istiqomah, bagi yang belum segera bergabung. Kiamat sudah dekat. Berkah selalu, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa biqaulihi yaqtadil muqtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a fahuwa khairul lah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahul azim. Nan kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Hasanah Pekanbaru. Nan kita hormati Bapak RW, Bapak RT, kalau datang Bapak Lurah, kalau datang Bapak Camat, kalau datang Bapak Wali Kota, kalau datang Bapak Gubernur, kalau datang Bapak Presiden, yang telah banyak masalah di ujung jabatan beliau. Mudah-mudahan kusui capek selesai
karuh bisa janih ko kusui banang dicari ujung jopangka de DPR RI ko kusui kapak diselesaikan jo sayo kusui sayo diselesaikan jo paruh ko kusui sarang tempuo diselesaikan jo api. Ndak ado kusui nantak selesai, ndak ado karuh nantak janih. Kalau kita mau atau berkemauan menyelesaikannya, kita doakan NKRI tetap bersatu walaupun berbeda pendapat. Orang nan sase mudahan dapat petunjuk dari Allah. Mudah-mudahan ditiupkan angin lembut ke dalam hatinya. Kalau tidak taluk jo angin lembut, mudah-mudahan datang dari Allah angin puntiang beliwang. Semoga semua yang terjadi dapat selesai dengan baik. Amin. Nan kita hormati niniak mama urek tunggang pucuk nan boleh di nagari. Dahan rampak daun narimbun jo pusako. Putih labe buah nan masak makanan anak kemanakan. Nan tinggi tampak nyuari nan dake jolong basuh. Nan badaan cupak jo gantang. Barang tiang barih balabeh badaun rimbun jo adai babuah katonan bana. Mudah-mudahan minyak mama nan tinggal di Pekanbaru ko walaupun berasal dari Sumbar tetap sehat walafiat. Pertama minyak mama dari luar nan tuo. Iko beliau nan duduk pakai baju dongker dake ambogo. Lambangnya luak nan tuo ko. Lambang kucing warnanya kuning. Kucing itu binatang lihai tinggi pengaruh bawi bawa kuning tandonya kemenangan. Jadi kalau kucing tu melompat dari pagu ke lantai, walaupun sagadang tu badannya raso baroyak rumah gadang. Itulah lambang luak tanah datar. Kalau apa yang berasal dari agam samo jambo itu luak nan tangah. Simbol sirah harimau campu barani kerana bana hukum nanindak makan bandiang. Pisau Allah tajam lah ado utang dek kita marawikan. Ada Allah agamu ado utang dek kita mamalkan. Kalau ada apa yang berasal dari 50 kota itu luak nan bonsu. Corak hitam lambangnya kambiang sabah jorela bau saur rumput nanindak makan daun. Orang ini sabar tapi nyo nandape reputasi. Contohnya ada ndak apa-apa pai memakan sate danguang-danguang. Itu ndak orang danguang-danguang membuat pak orang bukit tinggi. Tanyalah ke danguang-danguang. Tapi nandape namo orang payokong buah sate dan mendanguang. Itulah hebatnya orang sabar. Mudah-mudahan 3 waktu selalu bersatu sampai karantau ke pasisir, taruh ke ombak nan badapu, kasih kilang ayah bangi, taruh ke Tanjuang sama Lidu, pucuk Jambi 9 lurah, taruh ke Sialang Balantak Basi. Itulah batik Minangkabau dahulunya. Mudah-mudahan kaum muslimin kita tetap bersatu walaupun tinggal di perantauan. Amin. Nanambo hormati alim ulama cadik pandai. Beliau nambah suluh tarang di dunia, bendangnya sampai ke akhirat. Nan duduk bacamin kitab, tagaknya rintang jopi tua. Ayah janih tapian suci, tahu dihalal dengan haram. 100 sah dengan bata. Mudah-mudahan alim ulama kita selalu membagi ilmu agama dengan kita dan beliau diredai oleh Allah hendaknya. Amin. Kemudian ternyata ibu-ibu sangat banyak datang. Ibu-ibu terdiri dari ibu-ibu Majelis Taklim MTI. Ada yang kedua organisasinya BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim.
yang masuk organisasi Islam yang kerja nyata Muhammadiyah. Apa kerja nyata Muhammadiyah ini? Semenjak dari PAUD sampai perguruan tinggi ada pendidikannya. Kemudian kalau mereka bikin masjid di tempat yang ramai, itu tempat beribadah tingkat 2. Di bawahnya disewakan toko-toko. Mereka punya rumah sakit, mereka punya panti asuhan. Itu nan kerja nyata. Kenapa? Mereka membaca dulu ikra, ikra, ikra sesuai dengan Al-Quran. Iko ada kawan kerja membaca ada. Nah, ini bapak-bapak anak dari kerajaan. Ini kan? Tidak ada pedomannya. Mudah-mudahan ibu-ibu nan tagabuang jo Muhammadiyah namanya ibu-ibu Asia. Ya kan? Sudah tu adalah ibu-ibu wirid Yasin. Kalau ada kematian sesudah salat asar, beliau pakai baju seragam datang takziah ke rumah orang yang dapat musibah. Dibacakan surat Yasin bersama-sama dari ayat 1 sampai selesai. Itu ibu-ibu wirid Yasin. Ada ibu-ibu pakai sarawak lepis, cabiak dilutui, selendang nyolilikan kali nyo pakai baju kaos sampi, kemudian naik janjang turun janjang rumah, itu mencatat jo buku jo pena. Itu namanya ibu-ibu kapalo julo-julo. Kalau kita kumpulkan semua ibu-ibu, namanya adalah bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumara anjuang nan tinggi, kaunduang-unduang ke Madinah, ke payung panji ke Sarugo. Kok lapar tampe minta nasi, kok awih tampe minum air. Air janih tapian suci. Ambam puru aluang bunian, orang nan duduk jesukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega dinan sampi, tahu batinggang dinan tidak. Dek santiang bundokan luang batinggang, satitik minyak dikuali, masaklah dendeng siku kabau, harum setahun perjalanan. Sagantang bareh di tanah, tak jarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnya, di sinan napi mangkoi duit. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi kambang bunga limau. Kok tak makan diraso nasi 3 tahun tak indah lapa, kok tak coba jo raso gulai 5 musim taraso jo lamaknya. Itu nan sewanta ko ambo rasokan di rumah Pak RW. Kita doakan Pak RW ke sekeluarga masuk Sarugo. Amin ya Rabbal. Sadonyo jamaah Nurul Sana masuk Sarugo. Syaratnya nan pertamu jan banyak basanda mendengar kaji. Kalau basanda ibilih tidurnya suruh awak lalu. Nan kedua jan mau tak kiri kanan balimpi gelombang jauh ustad. Nan ketiga kalau ada nan baru nikah boleh pulang. Ambo nak menahan sikodo. Bab itu karena nikah ko sunnah Nabi. Nyoma nyangko tadi wirid ko sudah maghrib, kironyo sudah isya, nyola taraga jowininya. Iya kan? Mako boleh pulang. Ado? Nggak ada. Sia nang keluar beko sebelum nambo sudah mengaji, kita sorai baru nikah tadi pagi. Piko buang iya nawat. Lai tadanga ke belakang ibu. Kalau ibu nanurang agam lai tangaran ke belakang. Lai alhamdulillah. Ustad maraso tahibur kalau dakwahnya ko lai tadanga. Kalau indak tu ndak sampai report apa namanya informasi agak. Jadi dari penuturan Bapak pengurus nan kata beliau lah setahun menunggu.
Memang payah mengundang Ustaz viral ke Pak. Ini kan kami mencoba dulu mengundang Ustaz Samad 2 tahun. Kira panyaki Ustaz Samad tu pindah lo kambo. Ikon dan membuat kerajo ada dah wirid direkam, akhirnya masuk video YouTube nyodanga di orang Islam seluruh dunia. Nanamuh mendengar kaji. Ternyata orang Islam ini ada orang Minang yang tinggal di luar negeri. Malaysia lah 2 ko Pak. Malaysia jo Australia. Lepas itu ko ke Jepang lah insyaallah. Iya kan? Itu orang Muhammadiyah lu senan membuat musaji. Kalau pergi ke Jepang ko untuk di bandara itu harus tahu lah bahasa Jepang lah. Bahasa Jepang ko kecil kawan tak sulit mempelajari. Masa nu sonta saya mau privatnya lah dapat. Kalau nyotanyo di orang imigrasi, orang macam watashi wa Indonesian desu. Ambo orang Indonesia aja. Kalau nyotanyo namo atau minta apa ke nyalo tabiat. Ba tabiat tu. Domo arigato gozaimasu ristawardi desu. Itulah lancar komunikasi. Tapi kalau tidak mengerti Pak seketik sebahasa Jepang tu jadi penyakit. Di mana tu Ustaz? Kutiko penjajahan Jepang tahun 42 sampai 45. Masuklah Jepang ko ke kota Payakumbuh. Di Payakumbuh ko kan banyak induk-induk mengalih kalamai. Ya kan? Nang keciknya orang awak jo Jepang ko, kecik induk-induk ko boleh lawan. Bali lawan, ya kan di Payakumbuh kamu tukar jo boli, pai poi, ya kan, pane pone, pange poge. Anak kecil, le mengerti Jepang masuk Payakumbuh tu, indah. Kecil Jepang ko, korewa na desu ka? Iko kue na ibu jual ko namanya korewa. Itu bahasa Jepangnya. Jawa orang Payakumbuh kok kalau main tak nang Korea ke dawan kok na lombu gaje. Lain nyambung maksudnya. Bangi Jepang ko, bongi Jepang. Kecil Jepang ko, bagero. Ndak cameh ke ibu-ibu ko do Pak. Kata ibu-ibu ko, ndak bagulo dawan basoka aja. Itu kalau awak ndak mengarah. Tak mengerti. Jadi kita sepakai judul kaji awak malam kini Tarhib Ramadan. Kita sediakan diri sabarasiah-barasiahnya menyambut Ramadan. Tadi imam kita lah membaca doa, ya kan? Kata doanya Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna fi Ramadan. Ya kan? Layak Pak Amin kan tadi. Ya Allah berkahilah kami di bulan Sya'ban ini dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. Kenapa doa gitu? Ramadan itu akar katanya rimadun. Artinya pembakaran. Jadi bulan Ramadan adalah bulan pelebur pembakar dosa-dosa kita. Kenapa kita berdosa Pak? Karena ada 2 sifat dalam diri kita. Yang pertama sifat fujur, yang kedua sifat takwa. Bagi sebagian kita banyak sifat fujur ini yang menominasi dari sifat takwa. Anggota KPU ada sifat takwanya Pak? Ada. Tapi sifat fujurnya ada loh. Iya kan? Ada guru di sekolah, ya kan, nyotes muridnya 8 tambah 8 tambah 6 barat. Ya kan lah nyokode di orang 22, hanya gue sama dengannya 886. Aku cocok jadi anggota KPU lah kadang penting. Ya kan? Ini bapak-bapak. Anan membuat marubah angko tu Pak.
bukan tidak ada sifat takwa di dalam dirinya, tapi sifat fujur lebih mendominasi dari sifat takwa. Jadi orang yang berbuat curang, orang yang tidak berbuat jujur, bukan tidak ada sifat takwanya. Karena kebetulan juga anggota KPU itu banyak orang Islam, ada sifat takwanya. Tapi sifat fujurnya lebih tinggi dari sifat takwa. Ini bapak-bapak, iya kan, kaum muslimin yang terhormat. Makanya puasa Ramadan, kalau kita mau memanfaatkan, jadi bagi orang yang memanfaatkan, Pak, bagi orang yang tidak memanfaatkan, jangankan Ramadan, seluruh bulan itu baginya 12 bulan itu tidak ada manfaatnya bagi orang yang tidak beriman, karena di setiap bulan itu dia akan berbuat dosa saja, ya kan, tidak ada manfaatnya. Samo jo buruang beo mengecek, Pak, laya doi kemahnya dinyo, tidak ada. Dia hanya sekedar meniru bahasa, tapi tidak tahu apa maksud yang sebenarnya. Jadi Ramadan itu nanti yang akan datang ini, kalau kita mengerti apa itu Ramadan dan kita ambil kesempatan untuk itu, sampai Nabi mengatakan, man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Siapa yang mempuasakan Ramadan itu penuh dengan iman dan perhitungan dan keikhlasan, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang telah berlalu. Kalau mbogo Pak Adil Ta'ala di kap saja umur 5 balik sehari, kini umur bola 72. Alwara tahun mbogo gue doso 72 kurang 5 balik. Itu kalau saya ikhlas setiap tahun berpuasa itu penuh keikhlasan dan keimanan, dosa saya yang berlalu itu diampunkan oleh Allah. Tahun datang, Ramadan datang lagi, kita puasakan dengan ikhlas lagi, akhirnya dosa kita itu akan hilang. Maka kita seperti lahir dulu kembali. Kalau kita mati, itulah yang disebut husnul khatimah, pulang ke hadirat Allah dengan bersih kembali. Inilah sebenarnya yang harus kita cari. Maka kita harus memanfaatkan Ramadan datang. Tapi Bapak Ibu, karena tanggal sawale awak mulai puasa nanti, kini hari tanggal 24. Saya yakin Pak, mudah-mudahan indah ya, awak nanti musaji kini gua mungkin adonan mati sebelum Ramadan. Iya Pak, mau ndak manien dah. Karena kita ndak tahu dan ndak bisa memprediksi mati. Sesehat-sehat orang dilihat sanjo Pak. Pagilah umum mansede pengurus musaji, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Deh sama-sama makan bandrek jambo patang, sudah salah isa minum bandrek, iho. Tapi paniang leo para siang tadi meninggal aja. Iya kan? Nah, maka awak membaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi mudah-mudahan doa Ustaz tadi, Allahumma barik kami engkau berkahi di bulan Sya'ban dan kemudian sampaikan kami ke bulan Ramadan. Mudah-mudahan begitu hendaknya. Amin. Apa-apa ibu-ibu lagi kadang hati kini itu ke menyambut bulan Ramadan. Lain. Kenapa? Yang pertama, kaum muslimin dibukakan pintu surga. Itu mengkau gembira. Yang kedua, ditutup pintu neraka. Yang ketiga, diikat setan. Wanda kegembiraan. Iya kan? Makanya tidak ada ruang dan waktu bagi iblis dan setan untuk mengganggu kita. Tinggal kita memanfaatkan momen yang disediakan Allah itu. Pertama, apa persiapannya? Harus kita membersihkan hati. Bu, ibu-ibu dulu nih.
Ibu-ibu lain sayang jo ke suami nalah pensiun. Kemudian suami nalah lama pensiun serupa mboko lah 16 tahun, ya kan? Itulah kurang sadonya. Jatah-jatah dahulu nak ada lah kerana lah pensiun. Lah ibu urus jo sampai gini. Ada sebagian padusi go pak, deinyo dari tulang rusuk bengkok makin gaek makin bengkok. Nak nyuacun suaminya kalau kau ayam mang tak tahu kalau lepas hilang aja. Kalau seperti ini seorang istri tidak ada dia minta maaf kepada suaminya dan suaminya tidak diacuhkan lagi setelah tua karena pendapatannya tidak seperti itu lagi, berpuasa padusi nan jadi bini serupa itu, puasanya tidak diterima oleh Allah. Karena apa? Karena durhaka kepada suaminya. Hati-hati ya bu. Oh bu, menurut ibu kita suami istri ko ada orang Minang mengecehan sama kudo jo bendi jo kusie. Ya kan, kalau kudo ndak pakai bendi di mana penumpang naik namanya kudo pacu atau kudo baban. Tapi kalau kudo ko dia gia bendi itu bisa penumpang naik diminta seonyo kainyo. Kalau bendi nan pakai kudo ko ndak ada kusie mangko langkahnya kemari pai selari bisa bertabrakan. Sebab kudo tu badannya nanggadang tanagonya kue tapi akan ndak ada. Tandonya ndak meraka saja lai sampai kena dabih ndak muah bersarawa. Ya kan? Padahal kudo tu kaum muslimin para jamaah, ya kan? Oratnya ndak tanggung. Tapi dia perlihatkan saja. Makanya orang yang tidak punya akal perlu pengendalinya. Namanya kusie. Ya kan? Amako kudo tu para siang di keluar di kandang dia sagu bacancang. Diangkat kakinya kate diambil paku jo panokok diambil sepatu basi. Ada pasangan itu kayaknya. Sebab bekonya kawai itu lari melo bendi. Kakak. Kena capek kukunya cair. Ada nampak dia pak kusi membalian kudonya sepatu bata. Ada lah pak sepatu basi. Ya kan? Kemudian 5 penumpang naik bendi dielo. Itulah silang kaki penumpang di tengah. 3 dielo, 2 dielo. Kalau talambe lari awak dilakak jo cambui. Tak kancang na lari babui haya selero. La 2 kali kusia makan nang kudo kan dak do di pabasuan di kusia do. Do sambadang do. Namun kudo ndak pandai manggeliang pak, tetap manggut. Kama awak jalan ledah. Jadi ada kudo tu pak, ndak ada manggeliang pak. Manggut saja. Kutiko lari itu mato ditutui di kursi aku dirusut. Pernah ditanyaan orang pak kursi baa mangko batutui na mato kudo ko supaya jangan nampak dek kudo ko penumpang magi piti kawak. Acu itulah nasib kudo bendi pak. Nama ngumpul pitiku kusia, nama elo bendi nyo. Akini pertanyaan nambo ke ibu-ibu. Di rumah tangga awak sianang kusia ke? Ibu-ibu kok sadonya kudo kok? Termasuk ambo. Kami laki-laki kok kudo sadonya. Bangka kudu bendi dielo karena penumpang bah. Banyak ada penumpang dan mahasiswa, adonan siswa, adonan di SMP. Kironya anak ni di SMP ko lah umur 6 balik, dapat lu buah salik, lain lu adiknya cek lain. Ndak lapih dari baban. Iya kan? Lama-lama kudo ko pasti ndak taluk melo bendile. Ibarat kami lah pensiun.
Beliau lah pensiun, nambo lah pensiun. Si anak pegawai lah pensiun. Kalau umur lah dia teh 60-an. Ambo malah 56 dun. Banyak terjadi si suami nak melede koko ibu itu kadang-kadangnya pikun. Ya kan? Kadang-kadang keciknya lah berulang-ulang. Maka ibu harus setia menjagonya. Ya kan? Ibu-ibu durako kayaknya nasi ndak diambilan, kopi ndak dibuatkan. Bang kau lama nak laki dan kau mati kau macam. Tu masuk neraka ibu nanti. Ada orang mamasan nang kaji ke Ustaz serupa itu ndak tu den saya menyampaikan. Sebab dia laki-laki loh. Ya kan? Untung saja badan kau lah sehat. Orang nang kamau urus ndak ada lainnya nak meninggal dulu tu ke bagi cembo. Ya kan? Lah singke panjang ke dunia, panjang pandang ke akhirat, cupak paduh gantang balanjuang angok berbalik kanan punyo. Ya kan? Ndak ada beda. Nah, jadi kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu, mari kita sama-sama merawat suami yang telah tua. Mbak itu jual bapak. Istri kalau laku kau tak menarik dari bapak itu mukunya lah juta ruang bawa. Duduknya lah panjul, lututnya lah pangapuran, matonya lah butuh katarak. Duduk sembahyang lah di kursi. Iya kan? Di bawah beralik terpaksa dibimbing naik oto. Itu semuanya cobaan. Ketika muda kita tidak seperti itu. Ketika muda pak tak tanggung centeng nyawa, malah orang adat memantun nyawa. Anak daro jo marah pulai bak talam jo tudong saji, bak kapuran jo sawoknya, siku ikan siku kulari, samo tajalo keduanya, cie bulan cie matahari, samo bacayo keduanya. Ada laki-laki pak de istri jo ndak menarik oleh pinti simpan nanyo lagi banyak, anyo babini mudo, maaf pak, kiro jo tanah kuawa ndak talok babini mudo oleh. Ya kan? Baba di laube kue kiro mati sedang bergaul. Putih hangok tu. Jadi kok kawa bini itu nan sepadan jo awak jo dicari. Ya kan? Kalau ala gaek nanggak gaek lo bini. Untuk makasih-kasihan zen itu. Kalau lo maaf-maafan tu dicium ci Allah. Iya kan? Jadi kaum muslimin kalau saronya di pasoan, coba deh pak. Kalau di param pisang buai jo karisia, dia gia kulit limau itu manis rasanya pak. Bisa jo masak samalam di param jo karibi, di luar kulitnya kuning, di dalam isinya kucing. Karena masak tapaso. Jadi orang gaek nama makan ube kue babini mudo itu orang pandi itu. Karena danyui nadi janyui nyantuang waktu ndak sesuai leh. Refleksi kita lah kurang, hormon kita lah kurang. Iya kan? Jadi jangan dipasuannya nangai babinimu mudo. Walaupun banyaknya simpanan, banyaknya piti tu jalan. Jangan main-main sejucu-cucu leh. Lain terang lepas kecil tu. Ya kan? Nyo tak boleh ibu-ibu sedisalahan do pak-pak koyon. Terjadi keresahan di rumah tangga, anak-anak menjadi pencandu narkoba, dia tidak betah di rumah. Karena apa? Karena ibu dan ayahnya tidak akur. Nampak yang buruknya kalau padusi baulah dalam rumah tangga. Orang kini menyebut selingkuh. Tidak selingkuh itu terjadi pasti ada laki-laki yang menggaduhinya. Tapi seharusnya perempuan itu karena tidak aktif, dia harus tinggi imannya, bertahan. Kalau laki-laki itu aktif. Nah, tapi bapak-bapak sebagai contoh alam ya,
panukiat pisau sirawi, ambil galak batang lintah buang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadi kalawi, nan sakapa jadikan gunung, alam takambang jadi guru. Dari kehidupan burung-burung, dari kehidupan flora dan fauna, itu ada contoh-contoh. Makanya ibu-ibu muda nak nanggae dah. Kalau ada ibu-ibu muda umur 45 ke bawah, tu masih muda tu. Iya kan? Saya sarankan selalulah kita membahagiakan rumah tangga itu berdasarkan agama kita dasari. Jangan berdasarkan cinta palsu dan uang. Iya kan? Nah, jadi kokonan salah cia. Jangan membahagiai sedang bawa mengaji kau. Baik kau saya. Kalau kayu membahagiai kau, sabalun mengaji tadi. Kalau lah sadang mengaji kau dibagi, konsentrasi orang terbaca. Nah, jadi yang bawa mohon maaf, apa-apa nan otonyo tagak kau, gunonyo dia giai. Ya kan, lah sudah mengaji kau hilang. Kalau ustaz kau paralu bandrek, sebabnya mengaji. Ya kan? Iko nan tukang danga saja. Jadi sabar saja laki sudah mengaji baru kita minum. Ini tidak ada Pak. Kita tidak sampai kaji kok. Nah, sesuai. Jadi ibu-ibu nan muda, ibu-ibu muda tu anak ambo. Jangan kalian berumah tangga serupa puyuh. Koyo di pasanan swasta ko dek pengurus ulang pengajian puyuh tu Pak Ustaz. Kalau bantu puyuh ko bini awak banyak ka berpuasa. Parangenya saya ndak elok. Kini ambo tanya ke ibu-ibu di YouTube lah do ko mah. Ya kan? Ambo tanya ibu-ibu muda balik. Puyuh ko gadang badannya atau ketek? Panjang ikuannya atau singke? Tiga jarinya atau ampe? Siko banyak awak tatagun Pak. Kerana mungkin tak mencari secara nyata ba'a kaki puyuh. Jadi burung puyuh itu kakinya, jarinya tiga je Pak. Iya kan? Nah, makanya inyo tak bisa enggok di batang kayu, nyo enggok di dalam sama. Kalau di batang kayu kan mencakam tuh. Kalau dalam sama bisa dia terumpui sebatang luwe. Sekarang pertanyaannya lagi, bamangko badannya ketek, bamangko ikuannya singke, bamangko jarinya ndak cukui, nan marami talu puyuh tu puyuh jantan. Puyuh betino kama Pak Ustaz kabur, lari. Lah sudahnya batalu tu. Puyuh betino ko lari. Alam itu sekecil puyuh jantan di tepi pematang sawah. Kamalah bini dan tadi hari paujan talua ka diarami. Kalau talua ndak diarami ndak manate. Mencari keadaan serupa itu nyo merasa bertanggung jawab. Ya Allah, beri saya kesehatan dan kekuatan ya Allah. Biarlah saya mengerami telur ini. Karena telur ini berada di sampingku. Karena buah cinta kami berdua. Hanya maramlah puyuh jantan. Di kalau ada basuh dapat dalam ladang sawit puyuh maram. Tu puyuh jantan tu jangan pak gaduh. Nyo sadang rusuh tu. Memikian bini nyo ndak do. Asadangnya maram tu nyo babuni je mah. Ibu wak menengah puyuh jantan maratok ke Pak. Siang malam. Lai pulang bininya. Indah sampai talua ko manate. Lah manate talua ko dari hari ke hari, dari pakan ke pakan, iya kan? Akhirnya lah babulu. เรา raja nya tabang.
Karena dunia binatang itu induknya ndak berakal, anaknya ndak berakal, tu capek dia petunjuk dari Allah. Aku ayah aku suka memelihara jawi pak, iya kan? Lalai anak jawi itu hanya kubiak kuku dewa kita. Itu apa pak? Boleh capeknya tagak. Ndak lama doh pak, 10 ini lah tagak anak jawi nelayan. Abang kau cuitu binatang. Karena induknya tidak pandai mendukung. Karo bang kau bisa mendukung anak Ustaz. Karo itu dari orang. Orang nantak salat nyo sumpah di Allah jadi karo. Cuma nyo jadi karo tu taknya nyo pakai tek di Allah. Tapi kebiasaannya jadi orang tadi tabawanya di nyo. Akhirnya dapat pisang karo tu gak sesikit nyo kumpuan sadonya. Jadi nyo lobo sebagai manusia dulu lah jadi karo tabau jadinya. Akini orang banyak yang meniru karo tu. Ya kan? Lobo. Ya kan? Tak dapat wak 3 kali anak dia usahawan. Jadi bisa yo. Ya kan? Karo. Situ je pak kaum muslimin kalau ada apa pakaro, ya kan? Salah secara kekeluargaan pak. Ya kan? Bah itu banyak kini pak anjang baca kak kucing pakaro daging. Nan jadi hakim nyo karo, nyo gigi kadang salah ada karo. Manuntui anjing punya dan ketek punya kucing kadang. Anyo gigi lo punya kucing nang kadang ko nyo kadang lo gigi ada baru apa. Ketek lo punya kucing lagi. Akhirnya kucing menuntui anjing menuntui. Akhirnya nanya gigi tu habis dek karo ko se. Itu gini. Kan? Tapi kalau hakim lah pensiun nak do tu. Ini apa-apa dan ini. Kau nyan itu pak. Nang kanyang tu orang madili. Iya kan? Nyo samo jo talang suligi ujung pangka mengenai. Tapi orang nan menonjol sifat tapi tidak sadonya situ dah pak. Ada je orang nan awak tak boleh menuduh orang buruk sadonya dah pak. Di Arab kan kailok seorang kecil awak. Tidak. Di Arab ada Nabi, ada Abu Jahil, ada Abu Lahab. Iya kan? Di Mesir ada Fir'aun, di Indonesia ada je orang bantu Fir'aun. Fir'aun asli di Mesir. Jadi setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Semenjak Nabi Adam sampai sekarang tetap ada orang baik, tetap ada orang jahat. Kenapa? Kalau indah kosong keduanya. Kalau orang buruk saya dosa-dosanya pak kosong surga. Kalau orang baik saya dosa-dosanya kosong neraka. Allah lah menciptakan neraka. Nah, cerita tadi belum selesai lah nak bu. Bertanya boleh. Kalau kadang anak puyuh tadi, bertanya lah nyok kayahnya. Ya, awak lihat burung lain ya, ada punya mama. Awak mama awak ya, menangis pak puyuh bapak. Nak itu janang tanya juga. Amang hilang tak tentu rimbo, mati tak tentu kubur ke maka apa cari, apa akan laya doj. Ya kan, itulah nasib anak puyuh jawab pak puyuh. Atu bertanya ibu-ibu, kamain duk puyuh tadi ustaz, mencari laki jelek. Yo kata, ada lakinya laki je. Abi kalau batalu lo je laki yang kedua tu hanya tabang le. Balaki lo jelek. Lawa talu lo nya tabang le. Jadi ada apa nama kabun sawit, kok bakabun gatak segala macam lah. Basuo dapat induk puyuh kok. Ba menandoinya je puyuh jantan ustaz. Kalau puyuh jantan bunyinya nama dia tadi. Kalau bunyinya tu sedang marah. Kalau puyuh betina tu itu si bunyinya. Cer. Pergi lo laki je.
Kalau nampak dapat puyuh betino ko di ladang sawit, dah biasa dah. Sebab perangainya tak salah. Itu bagi ibu-ibu muda anak saya. Ibu-ibu tua yang suaminya telah rentan penyakit, kita pelihara sebaik-baiknya. Saya dulu ibu-ibu bapak-bapak membawa anak-anak ambonan paling gadang sekolah di Diniah Putri baru, selebihnya di SD. Maratonlah kami dari tempat tinggal ke pantai Yemani. Sebab kami tinggal dake di Bukit Putih. Tiba kami di Pasar Awang, kami balik nasi ampera jodoh yang masjid. Tu mendaki ke Bukit Yemani itu melalui janjang. Kalau kini umur kini kau tak tahu dah apa. Sasak angok dia. Duduklah di batu malim kundang sambil makan nasi ampera tadi. Nampak dari jauh orang pakai baju kaos, pakai celana training. Kaki celananya tu gulung di bawah sampai ke lutut. Tangannya nan sebelah keluar memaci sepatu. Ombak di pantai Yemani itu alui-alui pak, tapi tidak putui-putui. Jadi beliau buka sepatu, beliau jangan basah. Tangannya nan sebelah ke dalam itu tangan istrinya cik, tangannya cik. Hanya galak-galak je sambil berjalan. Tiba dah ke ambo, inyo membaca salam. Assalamualaikum Ustaz. Sebenarnya ambo ingin membantukan pak, tapi dek beliau lagai sakan lombo. Kalau apa membaca assalamualaikum untuk Ustaz seorang, assalamualaikum. Tapi kalau ada orang lain tagak dekat Ustaz tu assalamualaikum. Kalau baca assalamualaikum Ustaz tu salah pak. Karena kum itu untuk bersama-sama. Iya kan? Kalau mato ambo ndak salah, walaupun Ustaz ndak pakai topi, Ustaz kan Ustaz Ristawardi kan, kecik pak go gambo. Iyo pak. Ambo taruh mendengar Ustaz mengaji, ambo di rumah saya. Ambo cigoan di pintu karena kaki ambo baselo lah ambo, tapi berjalan bisa. Atau ambo di rumah saja. Sudah tu beliau bercerita jambo tu galak. Tak galak lombo mencelik beliau. Iya kan? Bang kau tak galak, ndak bagi gigi teh bawa gaib. Atau ada di sebelah di tangan suonya, sebelah suo itu ada coklat. Bantuan coklat masuk plastik. Itu ada pak, iko kacang tojin batumbu aja. Awak teragak jadi kacang tojin gigi ndak ada aja. Ada tumbuh di saya lo je. Jadi memakannya apa kau pak? Ayo itu lah nyu makan sekali. Iya. Abara umur apa pak? Umur bola 90. Istri apa? Istri ambo 82. Orang tua tadi masih kuat maraton, tangannya berpegangan, kemudian dia ketawa sepanjang pantai. Apakah dia mengulang cinta yang tertunda? Atau dia sedang kasmaran? Tidak. Ambo sana umur 71 setengah kau pak, lampai tahun ibu meninggal, ndak nak babini yang boleh. Ndak ada rasa tertarik je perusi rancak tu, adalah lalayu sadonya. Iya, ndak ada bu. Sekadar mencari rancak ibu tu itu saja. Malah lawat tamu lo jo pacar rambo nang kematian laki. Tapi ketika muda lo dulu kini umurnya lah 66 lo. Nggak ada lihat. Nah itu ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi tidak mungkin orang tua tadi mengulang cinta yang tertunda atau masih kasmaran. Tidak. Itu karena rahmat dan kasih sayang yang dilimpahkan oleh Allah ke dalam hati beliau. Suami sayang kepada istrinya yang telah tua dan reot, istri sayang kepada suaminya yang telah tua dan telah tidak ada lagi rasa tertarik untuk cinta.
karena sadonyo lah berubah. Kepala lah botak, ado botak, babuk cik-cik lah uban, gigi lah tangga sadonyo. Iya kan? Itu ang dak coda suntunggal lah sama jo pelapa kerambi. Iya kan? Bajalan lah banyak nan tagea-gea kaki itu. Tapi nyo ibo, bukan cinta tapi ibo. Saya sarankan kita yang telah tua-tua begitu hendaknya berumah tangga. Iya kan? Jangan setelah tua kita bosan ingin pasangan kita ini cepat mati. Jangan. Mati itu urusan Allah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ambo kalau di rumah duduk bu, ada makanan nan ambo makan di orang rumah lama lo makan anggo. Atau mailia ya matom. Ana menyuai ibu mailia itu ibu pak takana inyo. Bukan nafsu biologis yang bangkit, tapi ibu mengenal masa lalu jo beliau tu. Iya kan? Diganti mana bapak ibu-ibu nak kasamo je nan hilang tu dah. Lanyo coba dek kawan nambo pak, nyo tanyo sadonya berapa pensiun udah, berapa simpanan udah kutiko kerajo dulu. Iya kan? Nyo tanyo sadonya, alari zelaki ko lihat. Ni bapak. Tu mangkuado pantunnya di orang, pantunnya. Tambilang tanti batanti satanti ambil panaruko sawah dikajai nan nilang bisa diganti pangganti indak serupo saparangai. Iya kan? Jadi Allah menolong ambo pak, ambo ndak nyopa dia istirahat di rumah gini. Aduh seorang mau undang mengaji, sehingga ambo terhibur juga. Kalau manu-manu saya di rumah tu itu saja. Takkan najo galaknya, ya kan? Tabayang jo bantuannya, jo galak sebab piciang bu itu je. Suaranya tak keluar, badannya boyak-boyak. Apa ini mengaji serupa gua jamaah banyak menunggu. Awaknya doakan. Itu caranya dari Allah. Sebab ristawardi ku ndak kasataba iman nabi imannya kada. Kalau di padia saja di rumah memang lapang pisah sarawannya gitu. Memikir bini mati je. Iya kan? Tanyalah dapat ke orang kematian bini, ya kan? Buruk manuangnya. Iya kan? Nah, dapat pentunnya. Nah, biarlah dan tunjukan malam. Dari Bayang ke Talaho, Balimbiang Kampung Rambatan, Kampung Perak tanahnya tinggi, Badabu ombak di Muaro, riak memacah ketapian, Tamanuang badan jago lalok pak, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasu nalah pai, jatuh badare ayamato, ka Allah sajo bakaduan. Cubalah dapat kematian bini. Jawa-jawa pengenalnya apa? Anu dimakan tekanannya. Begitulah di dalam hati kita ini. Jadi ibu-ibu suaminya yang masih hidup, walaupun telah renta, rawatlah beliau baik-baik. Bapak-bapak istrinya yang masih hidup, perlihatkan kasih sayang seperti kita muda dulu, ya kan? Dipuji joinyo nalah untuk taruang bawa tu, ya kan? Ama sehat nak kini, sudah mandi kini kau ambo caliak manih nagala amat, ya kan? Ya kan? Jangan dikecil ni siri awak de tambah lama lah tambah lebih. Ya ibu hatinya. Jadi kalau ada nan salah-salah awak suami istri ko, kama nyambui Ramadan kita bermaaf-maafan. Sebab hubungan yang paling dekat, berbuahnya cinta menjadi anak laki-laki dan perempuan. Ada anak kita itu yang telah kerja menjadi kepala bank, ada yang jadi dokter, ada yang jadi pejabat tinggi. Itu buah cinta kita berdua.
Ya kan? Dan itu tidak akan dapat kalau kita sendirian. Kita ingat itu kembali. Buah hati yang lahir seperti ini karena buah cinta kita berdua. Kalau kita kembalikan ke sana, maka cinta tidak akan pernah pudar. Kulit boleh keriput, wajah boleh tua, rambut boleh ubanan, gigi boleh gugur, tapi kasih sayang tidak pernah gugur. Itulah yang akan kita ciptakan. Lebih-lebih kaum muslimin Ramadan kamasuk. Kalau bentuk silengkong kita kamasuk Ramadan Bapak. Iya kan? Nang kecik lado nan pade, kecik garam nan asin, baca kak ke bulan Ramadan ko atau sampai mamanggo. Kalau ciko mama keden biarlah badan gaya dengko dan bawa ke rumah dun sana dan lain. Nah, besok hari ke puasa awak pisah. Putus silaturahim. Sedangkan untuk puasa kita sambut dengan hati yang bersih. Qad aflaha man zakkaha. Ya kan? Bu. Oh, Bu. Kalau ada kejadian. Ya kan? Kalau ada mudah-mudahan tidak. Suami ko tiba-tiba kan insyaallah ko ndak ada perubahan kan tanggal 11 malam mulai tarawih tas 10 entah 11. Pokok taronan dua kala. Awak ke tarawih ko tiba suami nyopaci entangan awak. Bu, kita kalah 10 tahun bergaul ko. Kini sampai 5 tahun. Alhamdulillah setiap hari ke puasa hari kita rayu kita bermaaf-maafan. Tapi ada orang tahu kiu-kiu dia tiam bocek Bu Kutiko ambo dinas dulu, ambo ndak pernah berbuat dosa, bazina segala macam. Ndak ada membeli sate kemudian bukuinyo ambo campaan ndak ada. Cuma ambo de acok dinas keluar daerah, ambo babini di Jambi cie. Anak ambo dua sinan Bu, laki-laki keduanya. Rasanya kalau indah ambo agih tahu kita lah gaya ambo kamati le. Sawananya ambo salah, tapi maafkan ambo yo Bu. Hari ke puasa ambo lah gaya. Kalau ada kejadian model itu, dia mau ibu memaafkan. Nang kecek ambo tadi, le ibu simaan. Tu balanjo ibu ndak kurang selama kada. Ndak ada ke kurang. Pandainya mencari piti untuk bininya yang kedua. Cuma ibu ndak tahu saja tak kicua dinan tarang. Kata singgung hati itu. Kalau ambona pedusi tersinggung ambo tu mah. Ba tersinggungnya. Disangko boleh buah nipak kironyo ampe bapa sagi di luar lipek nanti berubah di dalam cair tiok ragi. Tapi kalau kita mau memaafkan, itulah yang lebih besar pahalanya. Ndak ada dah. Udahlah telonsong kawa ajuh lai. Iya kan? Nabi sudah mempelosoh ambo seseorang. Akhirnya laya dulu di ambo di Jambi cie. Alhamdulillah dah. Iya kan? Awak kalau peminan tu lo kesadonya. Amin tu saya. Ya kan? Jadi saling memaafkan itu perlu suami istri untuk menyambut bulan suci Ramadan. Cuy itu lo apa kerja di Chevron dulu. Ya kan? Nah, kebetulan apa mekanik. Ya kan? Nah, apa ada dinas malam bagai. Nan istri apa kok sama gak galente kok, sama ju pinang siraiku. Anyo gaduh di orang lain, anyo nanya orang ke rumah malam. Talonsong lanyo bazin apa? Tak tahu dah. Iya kan? Tapi nyo lagai kini hari ke Ramadan ko, anyo pacien tangan apa? Nyo manunduk kalau tu apa dah sama saudara dinas dulu kan ada masuk malam. Ambo naian pacar lamo ambo ke rumah dah. La telonsong kami bazina dah. Ikan kini awak lagi ke mati le. Agi maaf ambo yo dah. Apa agi maaf sedih? Bangun ko itu ayat itu mengecehan.
wa jannatin arduhas samawati wal ard. Surga itu seluas langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, disediakan untuk orang yang takwa. Orang takwa itu siapa? Dalam ayat ini ciri-cirinya, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang-orang yang selalu menginfakkan hartanya di waktu lapang dan di waktu sempit. Jadi orang berinfak tu kalau orang takwa, tidak ketika pinti ada, tidak pinti banyak, sedikit uang dia tetap berinfak, karena dia tahu infak yang berkesinambungan itu yang dicintai oleh Allah. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, wal kaziminal ghaiz. Orang yang sanggup mengendalikan marah ketika dia marah. Bagaimana mengendalikan marah ketika marah itu, Pak? Kata Nabi, kalau awak berang tu sedang tagak, duduk. Jangan ngece-ngece. Duduk. Manual. Masih kesal di dalam lalu. Ini lalu tu betukar tu asananya tu, Pak. Lalu itu matua ko jago takana lo balik, pergi ke kamar mandi, taharah dan berudu, ya kan? Setelah berudu salat sunat 2 rakaat, ya kan? Mudah-mudahan dengan ucapan yang kita baca di dalam ihdinas siratal mustaqim kita dapat petunjuk di sana, maka marah jadi reda, tidak menjadi pecah belah. Itu wal kaziminal ghaiz. Kemudian ciri orang takwa yang ketiga, wal afina anin nas. Bukan menunggu orang minta maaf, Pak, tapi memaafkan orang itu. Akhirnya nyolah minta maaf, kesalahannya nyakui bana. Kalau tak kamu awak memaafkan, lebih tinggi awak dari Allah. Sedangkan Allah, innallaha ghafurur rahim. Allah itu pengampun lagi penyayang. Ya kan? Zina itu kan dosa gadang, Pak Ustaz. Kalau awak nikah tadi lain nikah tu, cuma ndak dia tahu nyo. Tapi nyoba zina, Pak Ustaz. Memang dulu awak tak tahu lah gaib kau nyakui. Ada wanita pelacur, Pak. Belum sempat beribadah, inyolah dia mati awin. Ado semua sekete ayenyo. Embe ndak ado. Nyo agia sipatunya batali. Nyo ambil tabaolah aye sekete di sipatu tu. Tapi ketika dia akan minum, ada anjing hampir mati, Pak. Menjulurkan lidahnya karena kelaparan dan kehausan. Akhirnya wanita pelacur tadi memberikan air kepada anjing yang sangat haus tadi. Setelah itu tidak ada tanagonya nyo mati. Ya Allah, sebelum nyo mati, kalau engkau anggap saya memberi minum anjing tadi suatu amal untuk penebus dosa saya, ya Allah, ampunkanlah saya. Ya kan? Bapak-bapak, ternyata barabui lah malaikat rahmat jo malaikat malik. Malik nak membawa ke neraka karena lonte. Ridwan nak membawa ke surga karena sudah dia sadari kalau engkau anggap ya Allah saya memberi minum anjing tadi dengan setetes air, engkau anggap itu pekerjaan yang baik, ampunkan saya sebelum mati ya Allah. Itulah sering kaji itu disampaikan ulama, Pak. Kalau tidak ada mendengar kisah itulah tanda pamalek ke surat. Ambo mau ulang segini. Diuku lah dek malaikat ko tampek nyo barangke jo tampek nang kanyo 7. Tapi lah dake kadi tampek nang kanyo 7. Makanya pelacur tadi masuk surga. Akhirnya bini awak apa salah lah minta maaf yo. Ya kan? Maafkan saja. Ya kan? Tapi itu kan contoh bagi Pak. Ambo rasa si kau dah ada terjadi itu. Si kau orang baik-baik saja.
Ada terjadi itu. Iya kan? Tapi suami berbini celewa tak tahu tu banyak nak kejadiannya. Benar. Kan? Apinya lah magia maaf, lah mengakui kesalahannya, lah minta maaf, maafan saya di. Tak ada nanti jadi itu dah. Alhamdulillah, rupa panik bercerita semuanya. Ya kan? Tak ada terjadi si kocik je. Amin. Ya Allah, masuklah jemaah Nur Rasanah ke dalam surga ya Allah. Amin. Orang elok-elok senantiasa kaji kiranya ya Allah. Amin. Semoga kami bertemu malam ini menjadi rahmat bagi kami dunia akhirat. Amin. Sudah tu awak jauh orang tua oleh. Ini bertanya mbok apa-apa. Kalau adonan masih hidup orang tua Pak, itu suatu kebanggaan. Bisa jawab mengecek juga beliau. Ambo itu nanti ada oleh Pak. Dulu ketika saya berumur 37, 38 sampai 40-an, tahun 98 berumur Ambo. 98 kurang 52. Nah, 8. 6. Nah. Itu orang tua Ambo masih hidup. Dia. Biaya ada lain. Ambo lah mengaji koki tinggi itu Pak. Sekali hari Sabtu. Itu nem bisa karena hari Minggu nak kerajo. Hari Sabtu setengah hari. Kalau mau pulang ke Waso tu Pak. Assalamualaikum kecembo di laman. Waalaikumsalam anai lang. Yo suara ambo lah nyo tando ibanat. Ati bo dia te rumah ambo sikot tu doang sekali. Tu doang sampah. Atau ada goreng jari yang coba duit. Panggil pada Abu Jai jolobak singalang amakalang. Rupa dek sayangnya biar kau kawak sedang awak makan tu nyo ambil tangguh. Anyo tangguh talui tiak ke dalam kandang. Rumah kandang tu kau pakai kandang tu apa? Tu nyo buat talui barendo. Makalang. Kanyang-kanyang kan. Bailo kalaman kalau hijau pada Abu Jahil itu ditapik. Itu banyak daun kaladi, daun taleh kan sudah beliau papek-papek, ketek-ketek itu makanan badan beliau. Wah, kamu kalau yang alaman beliau tu sirah jubungo. Karena di bawah negari Gunung Merapi ayat tabi baso tu pak batapiannya canduang tanahnya subur. Tak tanggung gembiranya awak masih punya orang lain. Tapi saja dia tak ada Pak. Rumah babonyong babalik sunyi pakuran sam tumbuh dia tu. Aye kolam hijau balumui murai nanindak bagi cau lai janjang rabah pintu basau. Walaupun awak lagai belum takana biaya itu badare-dare jo ayo matu sambil tagak mencari rumah basau. Ada lo pantunnya tu apa? Keren tunjuk lo. Orang canduang di balai dan di balik balai Fatimah di bawah kayu narondo. Orang kampung di Mabie dan dicari indah di rumah janjang rabah pintu basau. Karena beliau sudah berpulang ke hadirat Allah. Jadi nama nani duit orang gaya Pak hari kepuaso kuturui lah. Iya kan? De ekonomi kami agak meleset. Video call saya beliau. Lalu pinti pembeli paket sawalian saya kawan kete. Nan sagi gale. Telepon beliau. Karena dari beliau itulah tubuh kita. Kutiko kita lahir Pak age orang gaya oh nak kandung sibiran tulang. Siapa kita ini? Sibiran tulang beliau. Buah hati limpo baguruang tali nie labuan cinto bintang sumara paratia. Kasih sayang beliau kita ini. Andaikan kita balas dengan beraneka emas dan perak dan kita pelihara beliau secara sempurna, tidak akan terbalas jasa orang tua itu. Tapi orang tua kami lah meninggal sama je Pak Ustaz. Kita doa seli oleh.
kan? Tapi nama si duit pak. Kalau ada apa berdoso, doso apa Ustaz? Apa kayo orang tua pikun, amalu pak memelihara apa tangga panti sosial, ajak puik lebih suat. Kenapa dia di sana? Ambola berkunjung ke sana pak. Indah rela orang kaya yang tangga sana, walaupun apa tinggal piti, lain terang ada pak dong. Kalau ada apa mantan kapati jumpu orang kaya, habis suat nyapui. Ya kan? Orang tua menangis, setetes air matanya turun karena disisihkan oleh anaknya ke panti jompo, maka satu drum akan menjadi bahan bakar untuk membakar kita di neraka nanti. Jangan coba-coba mantan orang baik ke panti jompo kalau awak masih ada. Ya kan, pelihara orang tua tu. Kalau awak masuk lahir dulu nyantang ke panti jompo, leka jadi camat apa ini? Hendak hidup je orang lain sama je padi 1000 pak, banyak nanampo dari nambone. Iya kan? Atau kalau ada orang tua nalai di piliaro tapi nyola pikun lah balik serupa anak-anak, sabar bapak dan ibu merawatnya. Awak masuk ketek kan cerita lah tu bu. Awak ketek tu sama je orang pikun lah kayak. Orang kayak pun sedang makan, awak bawa duang nyopa luat. Laya don kok terasa buang air kan? Kita ada kecil ke liau. Nah ada diajak, sebenarnya sedang makan. Macam itu je orang kayak kena lah pikun. Lima duduk nyopa serak, je buang airnya sini. Harus sabar kita merawatnya. Ya kan? Ridha Allah fi ridal walidain. Ridha Allah itu didapatkan dengan ridhanya orang tua kepada kita. Acik yang kita bahas tadi baru namanya pu. Kalau orang laki-laki ko adalah nan salah ko Ustaz. Aduh. Kalau nan perusi puyuh tadi. Kalau nan laki-laki ayam. Jadi apa? Jangan jadi apa ayam. Apa ayam tu Ustaz? Ayam jantan pak nanyo banggan, pertama kukunya panjang, nang kedua ikunya sembay, nang ketiga bulu rambainya labe, nang keempat susuhnya tajam, nang kelima cotoknya panjang, nang keenam ranggahnya tinggi, kukunya menengge, kuku ayam batino acok terayu denyo yo gagah ayam jantan ko. Nampak ayam batino ko ayam jantan sana makuku anyo itu lo sayo ide ayam batino. Indak malapur ke pak kuah do bagian sebatan. Akhirnya bata lue. Sampai talue cie 2, 3, sampai 5 balik. Ayam batino kalau sadang batalu tu pak, tu badannya gapuk, bulunya bakileknya seksi. Tapi kalau lah mulainya maram, amo banyak bulu tangga badanku kurui. Ayam jantan tak pulang tu dah. Itu boleh dibuktikan pak, ndak cerita ambo saja. Biar ayam jantan di Paranak, biar ayam jantan di Lubuk Danau Bengkuang, biar ayam jantan di Bangkinang, biar ayam jantan di Pangkalkan Kerinci, biar ayam jantan di Kandis, itu sama seperangai. Kalau bininya lah maram, jalan balanjo kanyo lagi pulang saya ndak do. Iya kan? Ala maram saya betino ke seorang badan lah kurui jo. Lama nate talue lah tumbuh bulu lah gadang ayam ko. Batanya maaf papa awak ma itulah sabar selana. Ayam betino ko lendak pai buati do pak. Nyorawat sana ko. Tibo alang amu nyo cakak jo alang. Kenapa cari di video tu? Berani ayam betino melawan alang pak. Kalau anaknya digaduh. Apa sobok lah di simpang 3 suaminya ko. Dah, lama nak dah nak pulang. Ambo nak pendandam dah. Pulang lah dah balik. Kita kakehan anak nan 5 laiku ko berdua ya dah.
Dalam Islam kan tak boleh mendandam. Kecik ayam jantan kau. Jantan lado juo, lado digoreng dikuali. Jantan manjo juo dia udahlah babini tigolai. Hanya baik sepantun dapat posisi ada ayam jantan. Yo kurang aja pak. Jadi supaya di rumah tangga bahagia, apa-apa jangan meniru ayam jantan. Adolonan kaduonyo ndak elok. Nambatino ndak elok, nanyantan ndak elok. Tua tu, itik. Itik ko jantan batino ndak bertanggung jawab kana kenapa? Sabaluna do masin pak. Sianan maram ita do itik indo ayam. Itik kalau dua balik iku nambatino tu cie nanyantan. Kalau kita cari sepintai lalu pak, rasanya tak mungkin itik jantan kau bini banyak. Berjalan mengadayak-adayak suara lunak. Itu saya bini itu. Tapi bini do balik. La batalua bininya kedowalehnya batanyo lapa itik kok. Dia yo baratalua ambo 9 dah. Ambo 9 dah. Aram milalai. Rupo itik batino ko palawan lo kalaki. Sapa dia tu ikut dan maram italu ang suruh aja dan maram. Wah lah maram je. Talu aku kan dek perangai mengkuado aja. Tentu tersinggung lo itik jantan. Tak muhnya maram italu kan. Antasia nama ambil kebijakan, kan? Hanya sarayu Allah maram italu aku ke Indo ayam. Indo ayam kon tabaralo dapat fee, kan? Sama je sebagian orang-orang nambah kianat ke negara awak. Tu kan dia dapat fee, pak. Iya kan? Anta sia-sia tawara dapat fee, awara milo talu ayam. Talu itik. Lai mana teh 3 minggu? Endak. 5 minggu mengko mana teh? Kecil orang basuh 5 pakan. Lama nateh lamo induk ayam kota manuang menjadi anak pak itu saya. Bang kota manuang anak balain Jawa. Kan? Tibo kawannya dari Solo Maropane. Ada ndak orang Maropane? Nang kini gua ada. Orang Marupane kau mengecek pak membaca T itu karek. Dia wak cotok wak runciang dinyok picak. Kau kecek induk ayam kau. Bandak kepicak munculnya nan diarami talui tiak. Dicubolah di induk ayam kau maja nak kau mengakeh tu. Kau. Lihat muanya. Nyo tajun masuk air. Ketiga-tiganya rugi pak. Induk itik ndak kenal jo anak karena ndak awak memarami. Kasih sayang tu timbulnya kendek maram. Bapak itik ndak kenal jo anak karena ndak mau marami talui. Induk ayam salah kaprah tatarami talui itik pilih ndak rugi jo nyodo dapat fee. Fee-nya Ustaz, atanya saya dapat genduk ayam tu tak tentu lah. Iya kan? Nalagada tu lalamu anak ko lagadang apa itik la tuo apa ayam apa induk itik la tuo badal lalama apa itik la tuo badal lalama sianan kama meliaro supaya jangan mati. Percuma siapa itik jendo itik kok atung ko nyodapi ada orangnya gulai jauh. Itu sebabnya pak. Jadi kalau pak memakan gulai itik gula doi jauh itu sebab.
Jadi apa kalau ingin lo digulai hijau deh anak asiosiola anak. Asiosiola. Nah, jadi nangka kita tiru untuk berumah tangga apa Ustaz? Balam. Balam tu bapak-bapak ibu-ibu. Inyo ndak kabe dah Pak. Tapi kebetulan taluannya dua butir. Kalau lamaran balam batino si kuat. Balam jantan enggo dirusuk. Serupa orang salat berjamaah berdua. Bang konyo ni na bini nyo maram beko bini nyo langi-angi badan lah hawi nyo keminta izin tu. Anyo gantian deh suami nyo. Lalu nanti sasak di badannya tu beko dah. Anyo gantian dia nyantan. Ana metino kala tabang, pai buang air, makan, mengirai bulu. Aku nyolo engko dirusuk ko. Suaminya lo maram enggak 10 hari. Atulah dulu nanti sasak suaminya beko. Dia udah kita cing. Anyo gantian lo 10 hari lo. Sudah itulah sampai 20 hari menate. Barajanya berdua-dua anaknya ko baraja tabang jo induknya jo ayahnya. Begitulah rumah tangga balam. Mangko balam tu muncul paruhnya sama jo rek sirah rancak. Bulu kuduanya rintik, bulu ikunya panjang. Bantu jari kakinya sama jo asu-asu. Iya kan? Itu rancaknya anak balam. Kenapa? Ibu dan ayahnya akur dan bahagia berumah tangga. Jadi saya doakan jamaah yang datang malam ini akur berumah tangga semenjak muda sampai kita sudah tua-tua ini. Kalau Allah memisahkan dengan meninggal, itu tidak ada kaum muslimin kehendak dari kita, tapi kehendak dari Allah. Yang jelas, mari kita bermaaf-maafan menyambut Ramadan ini. Terakhir dengan tetangga. Apa yang tinggal siko sama jombo tinggal di komplek di Daruang punya. Lalu kita nanti kampung macam-macam masalah. Ada orang Melayu, ada orang Tapanuli, ada orang Medan, ada orang mana saja, orang Aceh. Maka bertetangga itu kata Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Siapa yang mengaku beriman dengan Allah dan hari yang akhir, hendaklah dia memuliakan tetangganya. Jadi besok ke menyambut Ramadan, kalau ibu menggulai bantai, lai tahu bantai, diparantamkan jawi siku di dapih bersama-sama di laman musaji ko. Kita gulai untuk menyambut puasa Ramadan. Abanyaan kuahnya agih tetangga nantak satu. Pijan kuahnya sedikit. Ya lagi. Iya kan? Mudah-mudahan semuanya itu berjalan dengan baik. Itulah bapak-bapak tausiah kita malam kini. Terakhir ambo yang perlu dimaafkan. Pertama, duduk ambo agak tertinggi. Kemudian mengecek bak ketua ambo saya. Kok tersinggung hati bapak, batang nang gadang nanta panjek dahan jorantiang nanta titi. Karena sinan talatak pangka tangkai. Salamu ambo memanjek batang menitih dahan. Kok tagoyang bungo sadang kambang. Talantak putih sedang laki, telendo buah sedang masak. Dek capek kaki tangan ambo. Ke Pak Pengurus, Pak RT, Pak RW, seluruh kita-kita yang hadir di masjid ini, saya mohon dimaafkan lahir dan batin. Lidege maaf buat Pak. Bapak Tun nemboci lemulie. Di Malata Jalan Kaguguat, Dake Pasar Padang Luar. Sungai Tanang Jubuki tinggi tasabui airnya jani. Di macako ibu-ibu tampai ke masuk sinan lo tampai ke keluar. Lah ambo lapeh juati nan suci jemuko nan jani. Pulang lalai. Billahi taufik wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.